pirthe adang kadokave abirta lapen detpi pen danglok pirthe adang abirta kachiniji adim ke birta lo henlo. Non ke electronics media do-olo, nanglitum TV punon, nanglitum WhatsApp punon, Facebook punon, Twitter along ta non ke birta longdapprang. Seta aphrang pen monit atum birta kelong, aning kachethenei kachekidam ke birta lo henlo. Non ta pirthe adang along kenangsot alo important documents ba pini documents proof aphan pulote non ta birta lo si kehang hai. Non nangli pini ahormu ingbochok pulote police verification a-report aphan pusitame nangli birta lo ke kenangsot. Lasi Karbi alam pen kapaklang Arleng Daily abirta ta kedamtang penang an aningkan pen paklang ponbomlo. Arnivangsi lutlepin pen paklang ponbomlo. Sitame non ke Arleng Daily birta arlo araje chelar ponlo. Aphrang ke nanglitum penang an apakso si nanglitum katheklong. Sitame non ke Arleng Daily birta lo apak pathe ponlo lapen pabat ponlo. Lasi pini neli labangso video along Arleng Daily abirta kapathe pon lapen non ke birta ta ongchetpo, laso aphuthak si nanglitum aphan labangso video along paklang ponpo. Lasi nanglitum labangso video kecheng pen kejut an lang pontha. Lapen labangso channel subscribe kelang pulote subscribe pontha. Non neli yo nanglitum aphan Arleng Daily abirta lo paklang ponpo. Lahenlo yo Arleng Daily abirta lo. Yo, non ke aphrang pen apak ta dinglenlo. La yo, non coloring saidelo, nangli ladak international pen danglok national lapen dak emethang longri abirta kadokave nanglitum long ponpo. La kechengsi a-page along alanglitum theklongji. 74th angdeng Karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan KAAC pen kachikimo pon, Semson Sing Ingti aphan kachikimo pon abirta si ladak paklang pon, paklanglo. Lapen lapu anat Arleng Daily pen KCS amei angbong KYF aphuthak kachihu chiput laso abirta sitame paklang ponlo. Laso aphi pini pen KYF pangchengpo pu lahai paklang ponlo. Lapen nanglitum ladak arlo anat ta lahai hirjir lamjir ketok nanglitum thek ponlonglo. Lapen ladak yo state angdeng lahai ta dolo. Lapen ladak North East abirta ta dolo, lapen lake angtan national, international abirta ta dolo. Lasi nanglitum ta Arleng Daily abirta nam pon hurtha, non akimi araje chelar phaklo la yo. Lasi nanglitum ta Arleng Daily abirta nam pon hurtha. Jo lapu henlo alangli Longpi Hanse, Arleng Daily abirta kecheng pen non an circulation mate birta alo keronji aphan along along konatsi kapale nangjima lapen konatsi kelelo ma lahai kadokave arpu ke alangli alongsi dolo, lasi alangliphan arju ponlonang. Nangli komantu pensi laso birta lo along nangli kacherapdunlo? Laso birta lo along cherapdun pu ke lake, ho, birta lo kapaklang kecheng. 2004 June achiklo, June niphai 9 laso arni penlo. Pining an pulote ningkan 16 bak ritpo. Aphrang ke paklang cheng ahut ke la birta lo abang pak ko-an lo halaso ahut ke? Kepaklang cheng ahut pulote lake non ason non angbong malom paper along kethechet. Adi ha ke lake legal size pu do. Achit suvet lake aphar ta phar phlivet. Seme lapen pen laso pen det pen masi ako machine akethe pensi print thulo. A3 size lapen nangthelo, lasi nangthedetsi lapensi ningkan ko-an lone dambomlo, dambomsi pining pini arni an abang ke state paper atum a-size lo, a-color sitame state paper a-size ateng pini pen abang ke nangpaklang ponthulo. Kalang, mente non paklang ni abirta lo nangli nangpaklangji ma? Like lo ho, lake non keklang ni pulo, lake ako pini pensi klang. Arleng Daily lo lake. Lake state paper ason lo. Oh, la front side lapen back side ta color lo lake. Lapen apa kethe lo jo. State paper size lo. Te non ke laso birta alu ta pathe ponlo, lasi pini ador pini kacheprek pon do ma? Ador kacheprek pon mane aphan abang ke sika power itum ke. Sitame non la apa kethe pen abang ke sika nerkep ansi ador en pon. Ada ketok ador ta dolo. Oh, ador dolo lo ya. Sika nerkep lo. Sika nerkep di. Aphar ke phar nerkep lo. Oh, non nanglitum keklem kedam koson lo? Non keklem kedam abang ke aphrang ateng lo. Sitame a-staff abang, sitame apak kedan mar news nang-ui, amatsi staff abang sap pabat pon chet. Lasi nangli la birta alu kelangver atum aphan nangli kopine kachiningri kangtung do ma? Neli kachiningri kangtung pu abang lapulo. Paper Arleng Daily keklang cheng pen Karbi Anglong arat atum, aphrang ke paper, daily paper pu avepin lang. Sitame Arleng Daily editor lo sir TPN se, alangli kapor-i pen masi neli chini ateng pulote Arleng Daily helo bon first daily paper pu keklang ke. Lasi laso pen ajoksi Karbi Anglong arat atum mathalo Arleng Daily paper ke lake daily paper ke first paper lo apotsi pareng nangji pu ajoine masi Karbi Anglong arat atum ta nangnamdunlo, porhilo lapen hirjume nangpidunlo, lasi la Karbi Anglong arat pen ajoine hirjume nangpi pen ajoine si pini an ke la-an paper paklang longlo apotsi solangdo Karbi arat atum Arleng Daily keporhi arat atum aphan neli ahin pen kachoro piponlo. La non electronics media keklang pen, mane birta alu pini kenang pon jumchet, lasi nangli rat atum aphan laso aphuthak mane kopilo kachiningri kangtung abang ke? Neli Karbi Anglong arat atum aphan laso aphuthak abang ke neli pudai meng lapulo. Lake non malom ke mobile si anuttin ta otkrai dun pina masi. News abang ke pina an news abang ke mobile alongsi longlok, lasi paper abang ke kelang abang komre pusi neli ta matha damlo he. Komre mane kompik anlo, non ove kimi atum an abang ke paper masi kenamnedet aphansi theklong. Sitame neli isi abang pujo paper porhi le porhilo pulote dak abang ke a detail pini a news pu sitame a detail longji lapen advertisement, council along advertisement pu non state advertisement pu non ta paper alongsi keklangji, Arleng Daily along chot kali. Kaprek kaprek a paper along ta non mata government atum abang ke advertisement ahin abang ke paper aphansi pibomlang, lasi paper abang ke porhiver ta hinone pusi neli pudam. Lasi nangli paper abang nanglitum chenamdun pen ilitum Arleng Daily staff atum kachepaduk, rat apharman kachepaduk aphuthak mane nangrapdun tha pusi nangli chiningri kangtung lo ma? Neli ma ke laso henlo, lasi non ata kedamtang ta nanglitum ajoine pensi non lapu-an chingthurlo. Lason thakthaksi non kevangjilang ahin anta ansose Arleng Daily chethe kapadingji aphan. Lasi nangtum Karbi Anglong arat atum Arleng Daily porhi atum ansose nangchethudun asonte pusi neli pen matha. Choro lo, Hanse Sangho, nangli nelitum aphan apor nangkipidun apot, nangli Arleng Daily abirta ansose achethe pading nang, kardom.